Muy buenas tardes. Good afternoon. Es un privilegio poder saludar a los hermanos aquí presentes y también a los que nos siguen a través del internet. It is a privilege to be able to greet the brethren that are here with us and those that are following with us online. Ciertamente estamos muy agradecidos, We are certainly happy and grateful ya que el número de las personas que nos siguen a través del internet because in fact the number of people that follow us online está aumentando is increasing, y también las interacciones, los mensajes que nos mandan as well as the interactions and the messages that they are sending. nos dan ánimo y fuerza para seguir haciendo este trabajo. And that is an encouragement to continue to follow the work and to continue in this ministry. Y esperamos que el estudio de hoy We hope that today's study pueda ser útil para cada uno de ustedes may be of use to each one of you y también para nosotros. and for us as well. Pero antes vamos a tener unas palabras de oración. But let us have a word of prayer as we would begin. Bendito Dios, Blessed God, te damos gracias, we thank you porque en tu presencia podemos abrir tu palabra, because in your presence we can open your word. podemos leerla, We can read it, podemos estudiarla we can study it, y también podemos entenderla gracias a la influencia del Espíritu Santo. and we can also understand it because of the help of the Holy Spirit. Por eso te pedimos en esta hora Because of this, we ask at this hour que tomes el control de esta reunión y también de nuestras vidas that you take control of this gathering and also of our lives, y nos hagas entender el mensaje, that you help us understand the message, guardarlo en nuestro corazón to keep it in our hearts y ponerlo por obra en nuestras vidas. and to put it to practice in our lives. En el nombre de Jesús. In Jesus' name we pray. Amén. Amen. Siempre hemos escuchado que a través de la oración We have always heard that through prayer resolvemos muchos de nuestros problemas o podemos resolverlos todos. we can resolve many of our problems, or perhaps we can solve them all. También hemos escuchado que la oración, We have also heard that prayer, y es mucho más importante este punto, and to me this is a more important point, nos puede transformar a nosotros. can transform us. Si usted no quiere ser cambiado, If you don't want to be changed, no ore. don't pray. Pero si usted quiere que su vida cambie, But if you desire for your life to be changed, haga oración todos los días. pray every day. No solo Dios le va a conceder lo que usted pide, Not only will God grant you what you desire, pero al ir al trono de la gracia, but as you come to Him before His throne of grace, por medio de la oración, through prayer, luego ya no podremos ser más los mismos. we will never again be the same. Pero hay un evento muy interesante que vamos a estudiar acerca de la oración en esta hora. But there is an interesting event that we are going to study about prayer at this hour. Y es que la oración también puede cambiar tu destino. And that this is the fact that prayer can also change your destiny. Y vamos a tomar el ejemplo de un personaje bíblico And we are going to take from the example of a Bible character que ciertamente impactó mi vida. who truthfully had an impact in my life. Cuando yo comencé a asistir a la iglesia, When I began attending church, yo era alcohólico. I was an alcoholic. Una muchacha me llevó a la iglesia A young lady brought me to church en un acto de valor increíble. in a truthfully courageous act. Estaba en una pelea I was in the middle of a fight, y fui sacado por esa muchacha de la pelea and I was pulled out by this young lady, y me dijo que mi vida tenía que cambiar. and she said to me that my life had to change. Y ciertamente Honestly, yo necesitaba un cambio en mi vida. I needed a change in my life. Yo sabía que las cosas no estaban bien conmigo. I knew that things weren't well with me. Así que aunque era ateo, And even though I was an atheist, reté a esa muchacha I dared her. y le dije, pues aquí estoy, And I told her, here I am. llévame a la iglesia. Bring me to church.
Porque ella me dijo que cuando le contesté que ya yo no tenía solución, Because when I replied to her that I had no solution, ella me dijo que no había agotado mi último recurso. she told me that I had not sought out my last resort. Aquello me confundió mucho, pero entonces ella, cuando le pregunto, me responde That confused me greatly, but when I asked her, she replied que Jesús era ese recurso que yo no había utilizado. that Jesus was the last resource that I had not used. Yo que era ateo, I was an atheist, me pareció tonta la declaración, and to me that sounded foolish, pero yo ciertamente estaba tan desesperado but I was so desperate que algo en mi mente dijo, ¿qué tal si es cierto? that something in my mind said, you know, what if? Aquí estoy, llévame a Cristo. And I replied, here I am, bring me to Jesus. El encuentro con los cristianos ese sábado en la tarde You know, that meeting I had with Christians that Saturday afternoon impactó mi vida. truly had an impact Y on my mucho life. más el amor que me brindaron aún sin conocerme, And the most impactful was the love that they shared with me, even though they didn't know me. en el estado en que me encontraba borracho, In the state in which I was drunk, mal vestido, apestoso, smelly, stinky, pero me dieron tanto amor but they showered me with so much love que aunque lo primero que pensé era que estaban locos, that even though the first thing I thought of was that they were crazy, yo decidí permanecer con esos locos I decided to stay there with those crazy people y tratar de no alejarme nunca más de ese lugar. and to try to never again walk away from them. Estuve yendo alrededor de 3 meses sin faltar a ninguno de los cultos. Now, I started attending for approximately 3 months meetings, Siempre iba borracho. but I was always coming drunk. Y ellos tuvieron mucha paciencia conmigo. And they were so patient with me. Me gustaba sentarme adelante, I always enjoyed sitting at the very front porque ciertamente me gustaba lo que se hablaba allí y quería estar lo más cerca posible. because I loved what I was listening to, what I was hearing, and I wanted to be as close as possible. Y muchas veces algunos hermanos me ayudaban a llegar hasta el lugar donde yo quería estar. And many times I recall brethren helping me, guiding me, by the hand and bringing me to my seat. Porque ciertamente me venía cayendo muchas veces. Because many times I was falling. Pero un día But one day miré a mi alrededor I looked around me y vi que todos esos compañeros de viaje mío and I saw that all of these travelers that were traveling with me on this journey eran personas que tenían vidas derechas, were people that had righteous lives con ropas limpias, with clean clothes. sus cuerpos limpios, Their bodies were clean, por dentro y por fuera. inside and out. Y me sentí tan sucio And I felt so filthy que yo sentí que era la vergüenza de ese grupo. that I felt as though I was the embarrassment among them. Entonces decidí irme para no regresar nunca más. So I decided to leave and never come back. Pero antes de irme, But before leaving, decidí visitar a la muchacha que me llevó a la iglesia I decided to visit with the girl that had invited me to church para agradecerle to thank her. y también le dije And I also told her el por qué había decidido no ir más. why I was deciding not to come back. Le dije que me sentía la vergüenza de todo el grupo, I told her and explained how I felt embarrassed. ella trató de convencerme diciendo que así no me veían ellos, She tried to convince me and explain that they didn't look at me that way. pero yo insistía en que yo no debía estar con gente tan santa, con gente tan limpia. But I insisted that I shouldn't be among such holy people, such clean people. Y cuando ya casi la tenía convencida aparentemente, And when apparently she was almost convinced, ella me dice, she tells me, espérate un minuto, wait, hold on a second. entra a su casa She goes into her house y se aparece con una Biblia. and she comes out with a Bible.
Ni siquiera me la regaló, She didn't even gift it to me, quizás para no ofenderme. perhaps not to offend me. Me dijo, te la presto. She said, here, I'm lending this to you, Y quiero que la leas and I want you to read it hasta que encuentres a alguien until you find someone que también fue una vergüenza para su familia, para sus amigos, who was also an embarrassment for his family, for his friends. y si eso no cambia tu vida, And if that does not change your life, entonces me devuelves la Biblia. then you can just give it back to me. Me pareció un buen trato, You know, that seemed like a good deal for me. así que hice pacto con ella. So I made this commitment with her. Empecé a leer la Biblia desde el principio. I started to read the Bible from the very beginning. Y les confieso que las historias de Génesis y los demás libros And I confess that the stories I found in Genesis and the rest of the books me resultaron muy interesantes were very interesting y hasta bonitas. and, you know, nice. Pero yo no veía a nadie que pudiera estar en la misma condición que la mía. But I was not finding anybody that was in the same condition that I was. Cuando llego al libro de Primera de Crónicas, When I get to the First Chronicles, the book, me iba a saltar ese libro. I was going to skip over it Porque el libro de Primera de Crónicas empieza con unas genealogías because the book of First Chronicles begins with the list of this genealogies, interminables. and they seem unending. Y yo no sé si a muchos les pasa, And I don't know if this happens to you, pero conozco algunas personas que cuando están haciendo el año bíblico but I know some people that when they are doing the Bible year, prefieren saltarse esas páginas. they prefer to skip over those pages. Son muy importantes las genealogías, ¿eh? Now, let me tell you that those pages are very important. Pero hoy no vamos a hablar de ellas. But today we're not going to touch on those. Solo de que yo tenía la tentación de también saltarlas. I merely want to point out that I had this temptation to skip over them. Pero mi mente pensó, But my mind thought, pero no es honesto. you know, that's not honest. Yo prometí que iba a leer la Biblia toda hasta que encontrara el personaje. I promised that I was going to read the Bible entirely until I found someone. Aquel que estaba en la misma condición de vergüenza que la mía. Someone who was in the same shameful condition that I was. Y esa era la primera razón para poder seguir leyendo. And that was a first reason why I need to continue to read. La segunda razón, y no menos poderosa, My second reason, and not least important, era que quizás en esas páginas que yo iba a saltar, was that perhaps if in those pages that I was planning on skipping over, quizás allí estaría la persona que yo estaba localizando, buscando. perhaps that's where I was going to find this person that I was looking for. Y así fue. And this was just what happened. Comencé a leer las genealogías del libro de Crónicas I began reading through the genealogies in the book of First Chronicles, y cuando llego al capítulo 4, and when I arrived to chapter 4, que nos habla acerca de la genealogía de los hijos de Judá, where it talks about the sons of Judah, llegó un momento en el que tuve que detenerme. there was a moment where I had to stop. Habían dos textos allí increíblemente impactantes para mí. There were two texts there that I found that were so incredibly impactful for me. Y sentí que Dios me habló a través de esos dos textos en ese momento. And I felt as though God had talked to me, had spoken to me through those two verses. El primero es el verso 9 The first is verse 9, del capítulo 4 de Primera de Crónicas, chapter 4 in the book of First Chronicles, donde podemos leer: where we can read, y Jabes fue más ilustre que sus hermanos, and Jabez was more honorable than his brethren, al cual su madre lo llamó Jabes diciendo: and his mother called his name Jabez, saying, por cuanto lo di a luz en dolor. because I bear him with sorrow. Me está hablando de una persona This is talking to me about a person. que comienza el texto de una manera muy positiva. This text begins in a very positive manner. Llegó a ser más ilustre que sus hermanos Jabes.
he was more honorable than his brethren. Pero el fin del texto But the conclusion of the text es un poco negativo. is a little bit negative. Porque aunque dice que él llegó a ser el más importante, el más ilustre, Because even though the text tells us that he became the most honorable, the most important, me dice que en los comienzos de su vida no fue así. it is telling me that in the beginning of his life, this was not so. Ya que desde este mismo nacimiento, del mismo nacimiento de Jabes, Because from his birth, tuvo que batallar he had to fight con una situación muy vergonzante, with a very embarrassing situation, en la cual pues contribuyó en gran manera one in which was contributed to in a great manner. a que este hombre fuera la vergüenza de su familia. The fact that he was an embarrassment for his family. Ya que dice el texto The text tells us que al nacer este muchacho, that when he was born, su madre le llamó Jabes. his mother named him Jabez. Fue como un acto de venganza de esta madre. Now, this seems like an act of vengeance from his mother. Ya que dice que ella sufrió mucho durante el parto. The text is telling us that she suffered greatly during the birth. Y precisamente Jabes significa dolores de parto. And this is precisely what his name means. Birth pains. Ahora imagínense cómo fue la vida de este niño So imagine what his life must have been, con semejante nombre. with such a name. Dolores de parto. Birth pains. Estoy seguro que entre los que están escuchando este mensaje, Now I'm certain that amongst those that are listening to the message today, a ninguno le hubiera gustado que su madre le ponga semejante nombre. no one would have been happy if their mother had called them by this name. Lo cierto es que a veces nuestras madres To be honest, many times our mothers, se les va un poco la mano al escoger o fabricar los nombres para sus hijos. they make a bit of a mistake whenever they choose their children's names. A mí personalmente me pasó. This happened to me personally. Mi mamá quiso que todos sus hijos se llamaran con nombres que comenzaran con la letra G. My mother, for example, decided that she wanted to name her children all with a name that started with the letter G. Y tuvo 7 hijos, And she had 7 children. de los cuales yo soy el sexto. I am the 6th one. Y los nombres de mis hermanos son nombres muy bonitos. And my brethren's name, my siblings' names are pretty, are nice. El mayor se llama Guillermo, The eldest is Guillermo, el segundo se llama Gerardo, Gerardo. la tercera se llamó Grisel, The third was Grisel. Georgina se llamó la cuarta, Georgina, the fourth. el quinto se llamó Gilberto, The fifth, his name was Gilbert. y cuando voy a nacer yo, And when I was born, a mi mamá se le olvidaron qué nombre podría ponerme con G. she just blacked out. She didn't know what name had a G in it. Y me puso un nombre que inventó ella misma, And she made one up herself, Gildemar, Hildemar, porque tenía la G. because it had a G. Pero ese nombre me trajo mucho problema en mi país. But this name brought me quite a great deal of trouble in my country. No conseguí que nadie lo pronunciara No one could pronounce it o lo escribiera bien. or spell it correctly, Hasta el punto de cuando me gradué to the point where when I graduated y fui llamado a trabajar en una fábrica muy importante en mi provincia, and I was called to work at a very important place, yo me presenté con la seguridad de que me iban a emplear I came out there with the certainty that I had a job porque había sido captado o reclutado desde que estaba estudiando. because I had been recruited ever since I was in school. Y cuando presento todos mis documentos oficiales, So when I bring all of my official documents, me dicen no podemos contratarte. they tell me we cannot hire you. Y yo decía, ¿y por qué?
And, I asked why. Si ustedes llevan todos los años de estudio mío suplicándome que no me fuera de la escuela, que no renunciara, porque querían que yo trabajara con ustedes. You have spent years while I have been in school telling me, don't quit, because we want to work with you. Entonces mi persona toma el ID y el título So the person that is interviewing me, he takes my ID and my certificate. y me dice, es que no eres tú. It's El not graduado. you. You didn't graduate. Y entonces fue que yo me di cuenta que habían escrito mal mi nombre en mi título de graduado. It was then that I realized that they had misspelled my name in my certificate. Tuve que regresar a la escuela a hacer unos trámites bien pesados So I had to go back to school, get it all sorted out para que corrigieran ese detalle. so that they could get that detail corrected. Cuando llegué a los Estados Unidos, yo dije, quizás aquí me va a ir mejor. When I arrived into the U.S., I thought, well, maybe I'll fare better here. Pero me fue peor, But it's worse. porque aquí ni dicen mi nombre ni mi apellido. Here they cannot pronounce my name or my last name. Así que todo era más complicado acá. So it has become more complicated here. Pero lo tremendo es que esta madre se vengó de su hijo. But it seems tremendous that this mother seems to have taken revenge on her son Por todo lo que sufrió. for all the pain that she went through during his birth. Y por esa razón este muchacho tuvo que sufrir mucho bullying. And because of this young man had to go through a lot of bullying. Las burlas y las risas. The jokes, the laughter, Cada vez que pronunciaban su nombre, every time his name was pronounced. estoy seguro que lo hacían correr lleno de vergüenza. I am certain that they made him run away embarrassed. Y viviendo en esta situación de vergüenza y dolor, And living in this situation of embarrassment, of pain, lleno de traumas, filled with traumas, seguramente este hombre no solo fue infeliz, I am certain that he wasn't just unhappy, sino que también hizo infeliz a los que le rodeaban. but he was making unhappy everyone around him. Porque no hay nada peor que vivir al lado de alguien amargado. Because there is nothing worse than living beside someone who is disappointed or discouraged. Pero el texto me comienza diciendo que él llegó a ser el más ilustre de su casa. Bitter. But the text tells me that there was no one who became more honorable than him. Aunque había arrastrado este preámbulo de vergüenzas. Even though he had carried this preamble of embarrassment, of shame. Entonces me di cuenta que este señor, este personaje, este joven, tenía mucho que ver conmigo. It was then that I realized that this young man, this person, had a lot to do with me. Claro, para ese punto yo no era ilustre. At that point, I was not honorable. Era ciertamente la vergüenza de mi familia. I was the shame of my family Por causa del alcohol because of alcohol y lo que hacía que me comportara de ciertas formas. and what it did to me in my behavior. Y este texto se metió en mi mente. So this text came into my mind. ¿Cómo alguien que tenía una vida desastrosa How was it that someone who had this horrible life llegó a ser el más ilustre? became the most honorable? ¿Qué hizo? What did he do? Y continué leyendo y la respuesta estaba allí cerquita en el verso 10, And I continued reading, and I found the answer in verse 10, donde me responde where a mi inquietud my questions are answered. e invocó Jabes al Dios de Israel. And Jabez called unto the God of Israel. Es decir, que toda una vida de vergüenza, In other words, an entire lifetime of shame, toda una vida de fracaso, an entire lifetime of failure, toda una vida de errores, an entire lifetime of mistakes se pueden solucionar con una sola receta, con una sola medicina. can be solved with the one medicine: Orar al Dios de Israel. to pray unto the God of Israel. Pero lo tremendo es But what is most tremendous, que
que este muchacho no solo resolvió su vergüenza, This young man didn't just resolve his shame, sino que llegó a ser el más ilustre de su casa. but he became the most honorable in his family. Entonces la nueva inquietud entró en mi corazón. So there's new questions gathered up in my heart. ¿Cómo oró este hombre How did this man pray para que su pasado de vergüenza no lo afectase más? so that his past shame didn't affect him any longer? Y para que su futuro, su destino por venir, sea distinto. And so that his future, what was coming, was different. Entonces me decidí a estudiar la oración de Jabes. So I decided to study this prayer Pero muy lentamente, slowly. como quien quería aprender cada palabra, As someone who wanted to learn every word, disfrutar cada uno de los pedidos. enjoy each one of his requests. Así que invocó Jabes al Dios de Israel diciendo: And Jabez called unto the God of Israel, saying, oh, si me dieras bendición. Oh, that thou wouldest bless me indeed. Esa primera petición This first request es en sí ya una oración completa. is in itself an entire prayer. Oh, si me dieras bendición. Oh, if you would bless me indeed. ¿Quién no quisiera vivir una vida bendecida? Who wouldn't want to live a blessed life? Pero no nos confundamos, But don't be confused, porque a veces confundimos el término de bendición. because sometimes we confuse the term blessing. A veces creemos que tener un buen carro es una bendición. Sometimes we believe that having a good car is a blessing. Oiga, y sí que lo es. And yeah, it certainly is. A veces creemos que tener una buena familia es una bendición. Sometimes we believe that having a good family is a blessing. Y sí que lo es. And it surely is. Pero lo cierto es But what is true que la petición de Jabes is that his prayer, his request, hace ver estas bendiciones que obtenemos en la vida makes these blessings that we obtain throughout our lifetime como frutos as the fruit de la verdadera bendición, of the true blessing, que es vivir en la presencia de Dios. which is to live in the presence of God. A lo mejor no te has enterado, Perhaps you haven't heard. pero hoy te lo voy a decir, Today I am going to tell you. te lo voy a revelar. I am going to reveal this to you. La mayor bendición que puedes tener en tu vida The greatest blessing that you can have in your life es vivir tu vida en la presencia de Dios. is to live your life in the presence of God. Y las demás bendiciones que van a venir por este acto And the rest of the blessings that will come because of this serán el fruto de esta primera y bendición y madre de las demás bendiciones. will be the fruit of this first and the mother of all blessings. Porque en la bendición de Dios, en la presencia de Dios, Because in the presence of God, seguramente tendrás un buen auto para resolver tus problemas, moverte. you will surely have a good car in which to solve your issues and move around. En la presencia de Dios tendrás la mejor de las familias. In the presence of God, you can have the best of families. En la presencia de Dios, tus problemas se resolverán de una manera que ni tú mismo soñaste que sería esa la solución. In the presence of God, your problems will be resolved in a manner that you didn't even imagine they could. Porque cuando vives en la presencia de Dios, Because when you live in His presence, todos los eventos de tu vida, every event of your life, aunque parezcan contrarios, even though they seem contrary, todos van a venir a tu vida para tu bendición, all of them will come into your life as a blessing para tu beneficio. for your benefit. Así que deberíamos procurar vivir en la presencia de Dios Thus, we should procure to live before the presence of God. y deberíamos reconocer que esa es la mayor bendición por la que deberíamos orar. And we should recognize that this is the one blessing that we should pray for.
Porque el resto será disfrutar de las bendiciones que Él te da. Because everything else will just be enjoying the blessings that come out of this. Ya allí podríamos terminar la oración y decir, esta oración está completa. Now we could conclude our prayer and say this is a whole prayer. Pero Jabes quería más. But Jabez wanted more. Oh, si me dieras bendición. Oh, that thou wouldest bless me indeed, Y si ensancharas mi territorio. and enlarge my coast. Wow. Wow. Ahora este hombre no solo pide vivir en la presencia de Dios, Now this man isn't just asking to live in the presence of God, sino que ahora quiere que sus territorios sean ensanchados. but now he is asking that his coast be enlarged. Él quería que Dios moviera sus estacas. He wanted the Lord to move his stakes further out. Pero cuando vamos al hebreo, But when we go to the Hebrew, que es el idioma en que se escribió la Biblia, which is the language in which the Bible was written, la palabra que se usa allí como territorio the word that is used here as coast también se puede traducir como horizontes. can also be translated as horizon. Si ensancharas mis horizontes. If you would enlarge my horizons. Miren hermanos, esto es algo que solo Dios puede hacer. Brethren, this is something that only God can do. Hay personas que han venido a mí para que les ayude a explicarles la Biblia. There have been many who've come to me to help them and explain the Bible. Y muchos de ellos And many of them, muchas veces me dicen, es que yo no estudié. they often tell me, well, I didn't study. En Atlanta conocí a un amigo In Atlanta, I met a friend que me decía, mis padres eran católicos who would tell me, my parents were Catholic, y nunca quisieron que ninguno de nosotros estudiásemos. and they never wanted any of us to go to school Porque decían que el conocimiento era malo. because they told us that knowledge was bad. Y ciertamente cuando le explicabas la Biblia, Truthfully, when the Bible was explained to him, tenían tanto deseo, tanta hambre, they had such thirst, such desire for it, que luego llegaban a convertirse en predicadores. that they later became preachers. Incluso en Cuba, In fact, in Cuba, me fui a estudiar con unos campesinos I went out to study with some farmers, y este joven no sabía leer. and this young man didn't know how to read. Yo le estaba dando un curso de la voz de la esperanza I was studying with him a Bible study that came from the Voice of Hope, y la esposa tenía que leerle el folleto and his wife had to read him the lesson. y cuando se lo leía y él respondía, And whenever she read it and he replied, entonces ella tenía que escribir la respuesta que él decía porque no sabía escribir tampoco. then she had to write down his answers because he didn't know how to write either. Y sin embargo, Nevertheless, llegó a leer la Biblia. he actually started reading the Bible. No podía leer el He periódico, couldn't read the newspaper, no podía leer un he folleto, couldn't read a lesson, pero la Biblia la leía. but he could read the Bible. ¡Wow! Es maravilloso, Marvelous. porque cuando puedes leer la Biblia, Because when you are able to read the Bible, pues casi como que no necesitas estudiar nada más. you almost don't need to study anything else. Yo sé que a lo mejor a ustedes les parece esto algo difícil de creer, I know that it probably seems as something hard to believe. Por cierto, un profesor que me enseñó mucho en mi vida, By the way, a professor that taught me a great deal in my life llegó a darme una máxima para mi vida que me ayudó como predicador muchísimo. taught me something that has helped me as a preacher. Y él decía, And he used to say, si nada más sabes de Biblia, if you only know Bible, ni de eso sabes. you don't even know it. Porque es cierto que tu conocimiento bíblico se enriquece, Because it is true that your biblical knowledge is enriched,
también en gran medida con el conocimiento de la naturaleza, also in a great measure by the knowledge of nature, de las of ciencias. science, Porque la ciencia no es enemiga de la Biblia. because science is not an enemy to the Bible. Hay personas que tratan de utilizar la ciencia en contra de la fe, Now, there are people that try to use science against the faith, pero esos no son verdaderos científicos. but those aren't true scientists. Los más grandes científicos de este mundo The greatest scientists that the world has known han tenido que aceptar have had to accept que Dios existe, that God exists, que la fe es el motor que mueve el universo. that faith is the engine that moves the universe. Hay muchos ejemplos You know, there are many examples acerca de esto. about this. Pero hay un texto en la Biblia que me gusta mucho usarlo para mostrar cómo Dios puede ensanchar tus horizontes. But there is a text in the scriptures that I like to use to demonstrate how God can enlarge your horizons. De hecho, es un escrito que no tiene nada de promesa, pero yo siempre lo uso como promesa. In fact, it is a writing that doesn't really have a promise, but I always use it as a promise. Y es Pablo hablándole a Timoteo acerca de las escrituras. This is Paul speaking to Timothy about the scriptures. Y después de algunos elogios que Pablo le habla a Timoteo acerca de él y de su abuela y su madre, And after several nice compliments that Paul makes to Timothy, en el verso 15 le dice, in verse 15 in chapter 3, y que desde la niñez has sabido las sagradas escrituras. in 2 Timothy, he tells him, and that from a child thou hast known the holy scriptures. ¿Qué cosa era algo importante que había hecho este muchacho desde la niñez? What was important that he had done since childhood? Estudiar las escrituras. To study the scriptures. Así que si ahora Pablo podía elogiar a este joven, Now, Paul was able to compliment this young man es porque dentro de su preparación because within his preparation para la vida, for life, para su crecimiento, for his growth, la familia estuvo a bien the family saw it good que la Biblia fuera parte that the Bible was part de ese enriquecimiento intelectual, físico y moral y espiritual del muchacho. of that intellectual and physical knowledge and development of this child. Hoy aquí en nuestro país Here in our country, quieren suspender o suspendieron la Biblia de las escuelas. they suspended the Bible from the schools, Y entonces permiten but they allow que se le lleven a los presos. the scriptures to be taken to prisoners. Si le diéramos la Biblia a los niños If we gave the Bible to en su children preparación, en su in crecimiento, their development, in their preparation, seguramente tendríamos que llevar mucho menos Biblias a las prisiones. then we would have a lot less need of scriptures or Bibles in prison. Así que Pablo le dice a Timoteo, hay algo muy importante en tu formación. So Paul tells Timothy there is something very important in your formation. Conoces la Biblia desde tu niñez. You know the scriptures since your childhood. Y ahora Pablo dice, ¿por qué es importante esto? And now Paul continues, why is this important? Las cuales te pueden hacer sabio para la salvación Which are able to make thee wise unto salvation por la fe que es en Cristo Jesús. through faith which is in Christ Jesus. Así que no importa si tú has estudiado o no, So it doesn't matter if you went to school or not, si tienes un título académico o no, if you have an academic diploma or not. si conoces la Biblia desde la niñez, If you know the scriptures since te childhood, harás sabio. you will be wise. Y en el tema más importante, en el oficio más importante, And in the topic that is most important, la salvación por medio de la fe en Cristo Jesús. salvation by faith through Christ Jesus. Y ahora sigue diciendo Pablo el por qué esto es importante. And Paul continues telling us why this is Verso important. 16. Verse 16. Toda la escritura es inspirada por Dios All scripture is given by inspiration of God y útil. and is profitable. ¿Para qué? For what? Para enseñar, For doctrine,
para redarguir, for reproof, es decir, para convencer, in other words, to convince, para corregir, for correction, para instruir en justicia. for instruction in righteousness. Así que la Biblia es útil porque te convence que tu camino está equivocado. In other words, the Bible is useful because it convinces you that you are walking in the wrong path. Y ayuda a corregir tu dirección al camino correcto. And it helps you to correct your direction into the right path. Y te instruye para que tu vida sea una vida en la justicia. And instructs you so that your life is a life of righteousness. Y ahora viene el texto que yo tengo como promesa. And here comes the text which I hold as a promise. A fin de que el hombre de Dios sea perfecto That the man of God may be perfect, y enteramente preparado thoroughly furnished para toda buena obra. unto all good works. En Cuba me corrieron de mi primer trabajo In Cuba, I was fired from my first job, y nunca más pude ejercer lo que yo estudié. and I was never again allowed to work what I had studied Por hacerme cristiano. because I became a Christian. Entonces tuve que buscar muchos trabajos. So I had to look for several other jobs. Y cada vez que me conseguía un trabajo, And every time I found one, era un oficio para el que yo no había estudiado, it was a task for which I was not qualified or had not studied. pero yo venía corriendo a este texto But I would come running to this text y le decía a Dios, and I would tell God, yo no sé hacer ese oficio, I don't know how to do that, pero yo sé de Biblia. but I know the Bible. Y la Biblia me prepara para toda buena obra. And the Bible prepares me for all good works. Y ese oficio es una buena obra. And that job is a good work. Y así Dios me hizo electricista, Thus, the Lord made me an electrician, carpintero, a carpenter, y ahora llegué acá a Estados Unidos y soy handyman. and I have arrived to the U.S. and now I'm a handyman. Porque siempre voy a este texto. Because I always come back to this text. Y no creas que siempre es fácil. And don't think that this is always easy. La gente te llama para cada trabajo, People call you, for everything. pero yo siempre acepto. But I always agree and I Necesito el dinero. I need the money. Entonces vengo a ese texto. And so I come running to this text. Señor, yo nunca he hecho esto. Lord, I have never done this. No sé hacerlo, I don't know how, pero yo sé Biblia. but I know the Bible. Y la Biblia me prepara para que yo no solo sea perfecto, And the Bible not only prepares me so that I can be perfect, sino para que yo realice toda buena obra. but that I may be able to do or accomplish all good works. Y esto es una buena obra. And this is a good work. Glorifícate. Now be glorified. Y me quedo después maravillado cómo las personas hasta me elogian y me agradecen. Me quedó muy bien. Gracias. And later I am astonished to see how people are, thanking me. Oh, this was really good. Y a veces llaman hasta a mi esposa y le agradecen. And, they call my wife and thank her. Hasta en una ocasión una señora la veo haciendo un segundo cheque On a certain occasion, I saw this woman writing a second check. y le digo, ¿ya usted me pagó? And I asked her, but you already paid me. Me dice, no importa. Llévele este dinero a su esposa. And she says to me, oh, no, don't worry about it. Take this money and take it and give it to your wife. Es increíble como Dios a través de la Biblia te puede capacitar. Now it is incredible how God, through the Bible, can qualify you. Ahora imagínate la oración de Jabes. Now imagine Jabez, his prayer. Pide en primer lugar vivir en la bendición de su presencia. In the first place, he asks the Lord to live before his presence. Y le pide a Dios sabiduría para vivir. And he is asking the Lord for wisdom to live. Si la oración hubiese terminado allí, If his prayer had concluded, hubiera sido una gran oración. it would have been a great prayer. Pero Jabes quería más. But he wanted more. Y ahora continúa pidiendo. And he continues asking, Oh, si me dieras tu bendición. oh, if you would grant me, if you would give me, if you would bless me indeed, Y ensanchar mi territorio. and enlarge my coast, Y si tu mano estuviera conmigo. and that thine hand might be with me.
Como si fuera poco, Now, it seems little. ahora Jabes pide Now, Jabez is asking que Dios lo tome de su mano that God take him by the hand y lo guíe por sendas de victoria, and lead him through the path of de victory, éxito, path of success, de justicia, a path of righteousness, de felicidad a path of happiness, y de salvación. and a path of salvation. ¿Se puede pedir algo más? Can you ask for anything else? ¿Cómo sería tu vida si cada día le decimos a Dios, gracias por darme el día este para vivir? What would your life be like if every day you told the Lord, thank you for giving me this day to live, Pero yo no tengo ni fuerza ni sabiduría para vivirlo. but I have neither the strength nor the wisdom to live it. Así es que toma mi mano Therefore, take my hand y guíame and lead me, para que mi día sea un día de éxito, that my day may be a day of success, de propósitos cumplidos, a day of fulfilled purposes, de victoria. a day of victory. Y seguramente allí si terminara también la oración estaría completa. And if we just ended it here, our prayer would be complete. Pero Jabes quería más. But Jabez wanted more. Y me librares del mal para que no me dañe. And thou would keep me from evil, that it may not grieve me. Como si fuera poco lo que había pedido, It seemed little what he had already asked for. ahora a Jabes se le ocurre pedir algo muy interesante. Now it occurs to him to ask for something very interesting. Algo que también deberíamos incluir en nuestra oración diaria. Something that we must also include in our daily prayers. Aunque este hombre era un joven, Even though this man was a young man, ya él sabía todo el dolor y sufrimiento que el pecado trae a la vida humana. he was well aware of all the pain, the suffering that sin can bring to humankind. Y ahora este hombre le dice a Dios, And he tells God, si me concedes vivir en tu presencia, if you would grant me to live before your presence, si me das sabiduría para vivir mi vida, if you give me the wisdom to live, si me life, sostienes con tu mano derecha if you sustain me with your right hand cada día de mi vida, each day of my life, ahora te voy a pedir una última cosa. I am going to ask just one more thing. Aleja el pecado de mi vida, Keep sin away from my life. porque aunque parece muy divertido Because although it seems fun o muy placentero, or pleasurable, ya yo sé que el precio a pagar es el sufrimiento, el dolor y la muerte. I know that the price to be paid is suffering, is pain, and death. Y yo no quiero sufrir más por causa del pecado. And I don't want to continue to suffer because of sin. Si me vas a conceder todo esto, Now, if you would grant me all of this, permite que el pecado esté lo más lejos posible de mí, keep sin as far away from me as possible, para que yo pueda vivir feliz en tu that presencia. I may be able to live happy before your presence. Pidió mucho Jabes. He asked for quite a great deal. Pero lo más interesante de todo But what is most interesting es cómo termina el verso 10. is the way that verse 10 concludes. Y le otorgó Dios And God granted him lo que le pidió. that which he requested. Todo lo que Jabes pidió, Everything that Jabez asked for, Dios se lo concedió. God granted it. Por eso es que este hombre llegó a ser el más ilustre de su casa. It was because of this that this man became the most honorable among his brethren. Porque decidió caminar el camino acompañado con Dios. Because he decided to walk the path accompanied by God, En la presencia de Dios. before the presence of God, Siendo enseñado por Dios. being taught by God, Siendo sostenido por Dios. being
sustained by God. Y con un cerco de protección a su alrededor que solo Dios puede otorgarnos. And with a fence of protection about him that only God can grant. Yo decidí predicar este tema hoy Now, I decided to preach this topic today porque yo necesito because I need vivir a la altura de lo que Jabes vivió. to live at the stature of what Jabez lived. Por eso hice con mi familia un pacto hoy en la mañana Because of this, with my family this morning, we made a commitment para que todos los días, that every day, al caer la tarde en nuestra casa, as the sun sets at our home, hagamos la oración de Jabes en nuestro hogar. we may pray this prayer in our home. Porque la única ambición que tengo para mi familia y para mí Because the only ambition that I have for my family and for myself es vivir en la presencia de Dios. is to live in the presence of God. Que mi familia vive en la presencia de That my Dios. family can live in the presence of God. Que Dios le dé a mi familia la sabiduría de la vida que solo Él puede dar. That God may give my family the wisdom of life that only He can give. Que nos sostenga con su mano poderosa cada día. That He may sustain us with His mighty hand every day. Y que aleje el pecado de mi casa. And that He may keep sin away from my house. Porque no quiero sufrir yo ni los míos. Because I don't want to suffer. And Y I tengo don't una want garantía para pedir esto. mine to suffer, and I have a guarantee as I request this, Que cuando se hace esta oración, that whenever you make your prayer, Dios concede todo lo que le pidamos. God will grant everything that that we ask. Porque Dios no hace sección de personas. Because God doesn't make an exception of people. Lo que hizo con Jabes, What He did with Jabez, también lo hará en tu vida hoy. He will do in your life Si today. tomas esta oración If you take this prayer como una oración modelo de tu vida as a model prayer for your life, y desde el fondo de tu corazón and from the bottom of your heart, le pides a Dios cada día de tu vida you ask of Him every day of your life que te conceda estas 4 peticiones que Jabes hizo. that He may grant you these 4 requests that Jabez made. Estoy seguro que tu destino va a cambiar. I am certain that your destiny Tu will familia. change. Your family, Tu vida, your life, tu actitud, your attitude, tu your carácter, character, tu mundo. your world. Necesitamos hacer la oración de Jabes We need to pray Jabez's prayer al Dios de Israel. to the God of Israel, Y Él te lo concederá todo and He will grant it all conforme a sus propósitos. according to His purposes. Dios te bendiga. May God bless. Vamos a tener una oración primero Let us have a word of y prayer, después vamos a cantar el himno. and afterwards we are going to sing our closing hymn. Bendito Dios, Blessed God, te damos gracias thank you por los hermanos aquí presentes, for our brethren that are gathered with us, por los que nos siguen a través del internet. those that are following with us online. Queremos que la oración de Jabes We desire that Jabez's prayer sea la oración de nuestra vida, may be the prayer of our lives, de nuestro diario vivir, of our daily living, porque necesitamos cambiar nuestro destino. because we need to change our destiny. Queremos ser bendecidos, We want to be blessed, instruidos, to be instructed, sostenidos to be sustained, y protegidos del pecado. and protected from sin. Bendice a mis hermanos aquí presentes. Bless my brethren who are here. Bendice a los que están escuchándonos a través del internet. Bless those that are listening to us online. Que hoy sea el primer día That today may be the first day del resto de una vida de éxito. of the rest of a successful life. A los enfermos en este día sánales. Those that are sick, today heal them. A los necesitados susténtales. Those that are in need,
we ask that you sustain them. A los débiles, sosténlos. The weak that may be sustained, Y líbranos del pecado. and free us from sin. En el nombre de Jesús. In Jesus' name we pray. Amén. Amen. Vamos a cantar un himno que a mí me gusta muchísimo. Es el himno 90.